Illorsuaq una Narsarmiut 1975-imiilli katersuuttarfigaat. Ullorsiornerni ulluinnarnilu katersuunerni pinngitsoorneqarsinnaanani. Angalaginnaarama ullaat tamaasa tamaanngartarpunga pisinnaagaangama. Biiliartik, saliikitaasaartik ulloqeqqata tungaanut. Piorsarsimassuseqqanimut aallakaattami uani Narsap katersortarfia sammissavarput, isiginnaarluarisi. Narsami juulip aallaqqaataani innuttaasutut nalunaarsorneqarsimasut 1362-iupput. Taakkunanngalu innuttaasunut una illorsuaq pingaaruteqartutut inissisimavoq. Peqatigiiffiit tunuliaqutigalugit Narsami katersortarfimmi Matthæus Gotfredsen siulittaasuuvoq. Tassa peqatigiiffiit, Narsami peqatigiiffiit siulersuisut manna aquppaa. Taava peqatigiiffinni soorunami tunuliaqutaqarpugut. Ulluinnarni tassami sinerissat allatut bankornersuaq taanna ingerlappaat. Massakkugallartoq juuli ingerlanerani matugallarnissaa naatsorsuutigivarput. Qakua savatillu ataatsimik maanneeqarpat tassa asaasuasorput maani aasaanerani aasat tamaasa taanna taamatut pisarput. Materiarluni taava illorsuaq asattarpaat. Qaammatit iliit missaaniisoraa mateqqasannguatsiarpugut. Narsap katersortarfia aggulunnikuuvoq. Inersuaqarpoq caféeqarluni naqqanilu aamma ataatsimiittarfeqarluni. Tassa illumi uani inuit katillugit 400 missaanniittut isersimasinnaallutik. Aap. Matthæus katersortarfiup kælderianut angallakkaatigut takulaassavarput. Kælderi. Allaffik qamaniippoq. Ja, taava ullut tamaasa taanna ammasarpoq. Allaffimmi massakkut peqquteqavilluni angalagami. Taava igaffinnguarput aaqqanna igaffeeraq. Tassa atorluarneqartorujussuusivoq taanna aamma ulluinnarni. Ataasinngornerminngaanniit tallimanngornermi taqqamani sullittarpoq inuit marluk. Taava qammungariarutta inikulooq minneq. Taanna ulluinnarni taanna neriniartarfittut isersimaarfigisarpaat aamma festertit apersortitsisut immaqaluunniit akinnaallusi taanna atortarpaat aamma. Aammalu ataatsimiiffigineqartarpoq peqatigiiffiit arlaatigut. Arlaat atortarpaat. Taava anartarfinnguaqarpoq qamani aamma pequtinik ileeraaffik atortarpaat ineeraq. Taamatut inissisimasoq taava qulaaniippoq inersuaq. Taanna bankorfigisarpaat ataasinngornermi pingasunngornermi sisamanngornermi pinnagu. Tallimanngornermi arfininngornermi sapaat. Peqatigiiffiit assigiinngitsut atortarpaat taanna. Sooruna sisamanngornermi pinnagu? Tassa taamatut aalajangerneqarsimagami qangali taamaappoq. Taava sisamanngornermi timersortarfik atortarpaat aamma bankorfigalugu. Arlaatigulluunniit sisamanngornermi maani inersuarmi arlaatigut susoqariataartarpoq aamma. Kisianni taanna akuttugu uggornaraluartumik. Narsap katersortarfiata cafeterianiippoq billiardertarfik. Taanna ullaap tungaani katersortarfiup ammanerata nalaani ornigarluarneqartarpoq. Atuilluartunut ilaavoq 74-inik ukiulik. Ilisarisimaqqannermi perujuuttarluni. Ilaa kammalaartut, ilaa nuannaartut, taamaaliortartut. Immissinnut ilisarisimalluarpusi. Assukuluuvoq. Billiarderaangatta ingammik utoqqartarpoq 80-ilereernikkut marluugamik. Taakku aapparsuasia niperinngerfeqaavinnik ajorami. Atia taasanngilara ilisarineqarnialeqimmat. Aliikkutaagu, aliikkutaasoqaaq. Tassa illit aamma katersortarfimmi maani atuisut ilagivaatit? Ja, tassa taamaappoq ullaakkut suliassat silaat aamma apeqqutaalluni maangartuartarpugut. Ullaakkersereerluta taavalu utoqqaat kammalaatigut billiardimik unammisartakkagut alakkarlugit, unammiarterlugit. Aamma oqaaserpassuit tamaani aninneqartarput, silarsuaq aamma iluarsipajaartarpaat tamaaniinermik. Tassa maluginiarpara immissinnut ilisarisimalluartusi. Ilaana, imminnut tamarmik ilisarisimasorujussuupput. Ingammik uku utoqqaanerumaartittaat maani, tamaasa maaniittartaat, aliikkutarilluartarparput. Aamma ila oqaaseqartarnermi, kukkulaarnerit tamarmik aamma oqaatsinut assigiinngitsunut aniatitsiffigisarami ilai, tusaajuminarnerpaanik ajoraluarpoq, maaniinitsinni kisianni taakku nuannersutut tigusarparput. Maaniittartut ataqatigiinnerat ersarippoq. Naversiataarfigalugit imaluunniit arlaannik perioqattaarluta assigiinngitsunik tassa taamatut billiarderiarneq ingerlasarpoq. Billiardi aliikkutaasaartigu ulloqeqqata tungaanut. Makku inuusuttut ajorsarteqattaartarlugit. Utoqqartatta sapilertaramik annilaangaleriarlutik. Ingammik marluinnanngoraangama. Tassa aamma paasivarput turneringeqartarsimasusi? Ja, tassa juullileraangat turneringeqartarpoq. Ukiuni naggataapajaarlugu taamatut pinnatassalimmik aaqqissuisarpoq maani. Tassa nuannisarrattaqaaq tassami. Allaanerulaartarpoq soorunami unamminiigigami, ulluinnarninngaanniit allatulaaq ingerlasarpoq. Billiarderrattarama aamma nuannertartukuluupput isiginnaarlugit. Nilliasaqaat, børnehaveeraasarpugut maani. Katersortarfik. Aqajaroq ilaatigut naalagaasarami. Massakkut kreditpaarput piareersarujoorparput, igaat saniatigut kreditpaarput ammassagakku. Uksavaatillu aamma iggapparput. Neriuppunga pisilluassasi. Massakkut imaattoq kuvertistaileerpunga kartoffelileerluta grøntsag ulloqeqqani taakku naatsorsuutigivarput sassaalliutigineqassasoq. Soorunami nerisassat aamma pingaartinneqartunut ilaavoq. Narsap katersortarfiata kælderiani igaffik grillbaritut atorneqarpoq. Atorluarneqartarpoq, akisikkuloortuunnginnatta, aamma pissakit eqqarsaatigalugit akisikkuloorusunngilagut namminersortuaqqaninngaanniit akikinnerusarpugut. Qanga taanna pilersinneqarpa? Uanga ukigikillu sulilerpunga. Immaqa qangali ingerlavoq. Siullermik imaattoq nioqqutissaat tikinnerusarnikuupput taava sulilerpunga suli nioqqutissat amerlanerulernikuusimasut. Taava ineriartorusaarpoq. Malunnarpoq nuannarineqartoq. Tassa aggialluartarput. Tamalla ammasarnerput taanna sivikiinnartarami. Qassinngaanniit ammartarpit? Cafeteria arfineq-samani ammartarpoq, aqqaneq tungaanut. Taava aqqanerninngaanniit ataatsip tungaanut grillbar ammasarluni. Taava. Tamakkipajaarput ilaa. Tamalla imaappoq pølse. Ai, naamik. Pølsemix suliassaq agguassaasarpoq immaqa. Grillbarimi Ulinakkut ulapittut uterfigeqqissavagut. Katersortarfilli iseraani cafeteria takusassaavoq, cafeteriami sulisoq Maarit alakkarparput. Tassa ullaakkut arfineq-pingasunooraangat iffia-iffiarortunut taniallat kaffiliorluta. Taava aqqaneq tungaanut taakku pillugit tassami piserusutut pisisarpugut. Aqqanerninngaanniit ataatsip tungaanut grillbar ammasarluni. Pingasut taava allaffimmi ilanngullugu sisamat. Malinneq atorluarneqartorput? Tassa atorluarneqartarpoq kisianni aasaanerani malinnarami inikillisoq. Immaqa ukiaanerani ineqarnerusarpoq. Uanga aamma ukiut suli ataasinngunnginnakku maaniinninni. Atorluartaqaaq, biiliarterrattarami aamma nuannertartukuluupput isiginnaarlugit. Nilliasaqaat, børnehaveeraasarpugut maani. Tassa immitsinnut ilisarisimannguatsiaqaasi? Assut immitsinnut ilisarisimavugut. Aamma ullut tamaavisa aggerteqartarpoq aalajangersimasunik. Taava ilaanni ulloq ataaserluunniit peqanngikkaangat tassa nana qaqugu aggissannginnami. Qaammammut ataasiarluta igasartussaavugut. Ilaannikkut kisianni aamma pissutseqavissummik unittarpugut. Aamma katersortarfik atorneqartarami soorlu festertut imaluunniit apersortitsisut. Aamma tamakku atorluarneqartaqaaq. Iisaavaaq Vaal biiliartiinnarnani aamma tamuluttarpoq. Tassa taamaappoq iffiaqaqortut. Immaqa oqaannartariaagut sutorumagaat, sutorumagaat. Aamma manninni siatani pissutigisoqarsinnaavoq. Soorlu massakkut sisamanngorniit manninni siatarterniarpunga iffialerlugu, iffiamoorlugu. Aperinertarami sumuusanerup iffiamut iffiaqaqortumulluunniit. Aamma sulisui pitsaanermik. Ilisarisimaqqannermik perujuuttarluni. Ilaa kammalaat, ilaa nuannaartut, taamaaliortartut. Sulisoqarneq aamma soorunami pingaaruteqarpoq. Narsap katersortarfiani sulisunut aqutsisoq Mathias ilanngullugit sisamaapput. Sulisullu imminnut ataqatigiinnerat aqutsisup maluginiarsimavaa. Siulersuisuunilerama maluginiagara assut imminut ataqatigiippasipput. Soorunami arlaatigut equngaaseqalaartarpoq. Naatsorsuutigisinnaanngilaq samminnik pisoqaraataartarpoq. Taava kisianni aningaasat tungaatigut isaatitsilluartorujussuasiisimapput assut qujanartumik. Maluginiartarpara taanna siulersuisuunilerama siulittaasuulaarlunga maluginiarpara assut. Immitsinnut ilisarisimavugut aamma ullut tamaavisa aggerteqartarpoq aalajangersimasunik. Taava ilaanni ulloq ataaserluunniit peqanngikkaangat tassa nana qaqugu aggissannginnami. Sulisulli ikiginarsinnaasartut ilaannikkut Maarit oqaatigaa. Tassami naammaginarpoq kisianni soorunami ataaseq peqanngikkaanni aamma marlunnut ulapitsitsinerulertarpoq. Ja. Taamaappoq. Kisianni tassa ajorneq ajorpoq. Ilaanni marluk pingasut tungaannaanut sulisarpugut. Timeqakuluunngilagut. Kisianni uanga nuannariaqarama maaniinnera. Katersortarfik tassa 1975-imi taanna pinngornikuuvoq. Katersortarfitoq ateriinnaammat manna tassa pinikuuvoq. Ukiut juuni qassiani eqqaamanngilara naammassinikuuvoq ateqqaartarfigineqarluni. Tassa ukiaq manna 45-liisoq. Tassa 45-liisimasagaluarpormi. Arlaatigut immaqa nalliuttorsiornermi qanoq ikkumaarnarpoq siulersuisut. Taakku aalajangerumaarpara qanoq itseqarumaarnersoq. Ja. Ullukkulluunniit aamma ateriataarneqartarpoq ulluinnakkut ataatsimiiffigineqarluni sapaatip-akunnera ingerlanerani immaqaluunniit sioqqullugu sapaatip-akunnera tassa kalerriisarpoq atorneqarniarnissaanut, atornissaanut. Taava makkua pisusissat allat unitseriataarneqartarput. Tamakku takkutissat siulliunneqartuaannavittarput maani ulluinnarni sukkulluunniit qaammammulluunniit. Qaammat ingerlanerani tassa ateriataarneqarsinnaasarpoq. Taava pilersaarutit arlaat kinguartittariaqartarparput. Taamatut ingerlariaaseqarpugut tassa maani Norsk Katersortarfiit. Qulaani ammut Narsaq isigaara. Nunagak kipissaffigisara. Ikinngutsikka marluk ilagaakka. Tamanik oqaluasaalluta. Siammasissoqarpoq avatinni. Qeqertaat milliartuartuni. Imarluk qatsungalluinnangaarpoq. Iluliarassaartitertuni. Nunagak, nunagakkit asanaartoq. Titartagaatsitut isikkuli. Inunnit tamalaanit tikeraarfik. Iluanaarfiulluarluni. Narsami peqatigiiffiit 15-it sinneqalaartut katersortarfik atorluartarpaat. Ukiukkut juullikkut qaammataani aamma orpiliartitsisarput peqatigiiffiit assigiinngitsut marluk, taavalu aamma peqatigiiffiit arlaat soorlu fastelavndikkut tamakkununnga anaaleritsitsisarput taqqamani inersuarmi atorluartarpaat, taakku ineqarluartaqaaq, meeqqat nuannisartitsisaqaat. 2 tiiminik ammasaratta ulapittaqaagut. Kisianni aamma ilaanni soorunami inikillisarpugut. Katersortarfiup kælderiani uliinakkut grillbarimi nerisassiorlutik ulapipput. Aqqanermiit ataatsip tungaanut ammasarput. Namminerlu aamma isumassarsiortarput. Nioqqutissat nungukkallaraangatta Brugsenimi nammineq sanaartortarparput. Taavalu aamma buffet. Nammineq sanagallalertarparput tamakku. Kisianni piffissarujussuarmik tigusisarput. Kisianni ajunngilaq. Mamarinerisarpaalluunniit nammineq sanaat. Kartoffelileeqqat qalaarneq ajulertunukku. Narsarmiulli katersortarfimmi grilligaannarnik isumagineqarneq ajorput. Qaammanaanerini igaarniartarpugut. Taava aamma ilaanni qaammat ingerlanerani marloriarsinnaasarpugut apeqqutaalluni illoqarfik qanoq innersoq, susoqarnersoq. Taava soorlu massakkut savaatillit tikerarput, taava aamma taanna iluatsigalugu aamma igavugut. Assigiinngitsigisaramik suliarisinnaasartakkagut kursuserteqaraangat ullaakkorsiutissaat aamma isumagisinnaasarparput ulloqeqqasiutissaat apeqqutaallutik suna piumaneraa arfininngusoorteqassapput aamma arfininngusoorutissat. Assigiinneq ajorput aamma iffiani soorlu illoqarfimminngaanniit soorlu qallersuititsisoqarsinnaasarput luksuunerulaartumik. Kisianni taakku akuttupput. Ila nuanningaa. Taava atortussasi makkua sumut pisiarisarpisi? Taakku Brugsenip suleqatigisarparput. Brugsenimi piniartarpugut, taava piniartarpaat. Ullumi makkunannga tikaagillitseqallattaasarput, soorlu tikaagillileriataarsinnaasarpisi immaqaluunniit qanoq? Tassa tikaagillissinikuuvunga, tikaagillit kiparpaqartinnikuuarput. Imaassinnaavoq aamma ulluni qaninnerni tikaagillit burgereqariataartoq. Tassa taakku aamma pilersaarutaapput, soorlu piniagassat takkuttarneq aallaavigalugit. Kalaallit nerisassaat taanna peqartarnissaq. Grillbarimillu atuisut aamma iluareqaat. Ilaanni takaningakaasaqaaq, ulloqeqqani aqqanernik ammartarami. Suli maani ulloqeqqata tungaanut uagut biiliarteraangat takaningakaasut ilaanni amerlaaluttaqaat. Kisianni aamma ulloqartannguatsiarpoq ilaanni soqarpiavinnitsi. Aamma aningaasat naalagaagami. Atorluarneqaqissi malunnarpoq. Assut atorluarneqartorujussuugassiuk ulluinnarni soorlu arlaat. Tamassa. Tassa biiliartortarput. Aliikkutarineqartaqaaq. Arlaannik aamma aliikkutaasinnaasunut peqarniaraluarpoq siornatigut soorlu nallikattakka tammuuk tamakkua. Kisianni massakkut biiliartorpiaani ateramik nuannarinerisimagamik taanna utoqqasaallu. Nuanniuttarpoq isiginnaarlugit. Ukiut naallugu ammasarami. Taamaanerani najartarparput. Aamma ataatsimiiffittut atorneqartarnerat atorluartaqaarpoq. Kisianni uanga inuusukkallarama taparneq ajorama. Taparfigineq ajorpara annerusumik. Ornitaaqqaarneq inummut pingaaruteqartoq katersortarfimmi atuisut isumaqarput. Tassa iluaqaaq, ingammik ukiukkut ukieraangat, sila allanngoraleraangat, ingammik uku umiatsiaararsortut aalarfigiunnaaraangat tassa maanngarluartarami ullaap tungaa akinnattoorfimminni tassa tamanna atugarilluartarpaat. Aamma nuannertaqaaq. Taava ornittagaqarneq taanna pingaaruteqaaq. Aamma inuuneq unittuusanngippat. Soorlu sulisinnaaginnarnikullu aamma arlallit maaniartarput. Ulloqeqqata tungaanut ammasarami qujanartumik biiliarteqarluni taakku aliikkutarisalluartaratsigu.